parske ou lé présé se soir. Hein ? Se soir lé présé. Non, présé. Moin, mi dépoz sa laba. Sa dépoz sa laba. Kosa dan out min la, kasièt konmsa la ? Bon, mi koné, tout le moun i koné ou fim. Ouais. Bon, bin, pa tro bon pou la santé, ou koné, hein ? Oui, oui, oui. Mé malgré ou fim pa, moin, mèm. Ouais, ouais. Aswar, nou sa fé in afèr k'ou manz pa, ou la ? Sé de... Hein ? Nou sa fé in mélanz de boukané avèk sosis. Pork, tout lé dé fimé. I mélanz lé dé avèk. Lé dé pork ? Lé dé pork. Non, ma pri in ti pé sosis fimé poulé osi pou ou, in ti a koté. Mèrsi, sé zanti. In ti a koté, hein ? Sinon, moin té rod in bouyon brèd morèl. Avèk dé sardine la, toujour isi, hein ? Voilà, voilà. Lé bon, la. Mi sa oir Toto, la. Ok. É la, Toto la arivé, mé Toto la shant zordi, kosa la arivé ? Mé kosa ou marsh avèk ali, koman li marsh avèk sa ? Sa koup, Claude. Sa va, Toto ? Sa va. Sa va, hein ? Nouvèl zourné, nouvèl émisyon, é nouvèl rosèt, nouvèl kuizine osi. Na Bernard osi, lot koté laba. Bernard, sa va, toi ? Mi vien oir aou in instan, la, hein ? Mé bon, é la, sé boukané. Hein ? Bin, boukané ki vien de shé Alagama. Toujour. Hein ? Alagama konmsa, fé ali in ti koukou aswar. Ah. Le marmay la, le patron, koi. Ouais. Koman i di ? Toujour, koi, Thierry. Mé bon, la, apré. Ouais, apré, hein. La fé in ti koukou, hein. Apré, mi mont son boukané, son kalité boukané lé super, rogard. Ah, bin, mi voi, lé bien antrelardé, lé asé rizid, parske in boukané, fo pa li lé mou, hein. Épi, pa bezoin fé bouyi bonpé. Ouais. É li atann vit fé. Ouais. Apré, sé in bon produi, li trouv le fason de fé in préparasion, in boukané, mé apré, mi di, oh, sé in bon produi. Voilà. Alor, lé jan, i sava ashèt laba, la, sirman, é la fé in vi ke ke la kalité lé bon. Kalité lé bon. Voilà, voilà, voilà. Apré, konm zot i fé pa ke sa. Ouais. Hein ? Zot i fé bonpé de shoz. Hein ? Lé zandouy poulé, tousa. Hein. Apré, bin, li di amoin konmsa, li, laba, hein, li di la, nou, se soir, nou sa fé in boukané mélanzé avèk sosis fimé, lé dé, sosis fimé. Li di amoin, nou pouré mèt in boukané dedan, in zandouy osi dedan. Ah bon ? Hein, apré, i fé in rougay royal. Ah, i apèl sa koman ? Konmsa, i fé in rougay royal. Mé déza, bon, mi di konmsa ke, bon, déza, nou va komans avèk lé dé, in mix de boukané é de sosis fimé. Apré, nou va oir le rès, mé lé dé, sé pork, ou la fé kékshoz la. Rogard la, moin la trouv in ti zafèr pou Malo la. Hein ? Ouais, ouais, lé la. Ah, lé la, lé la, lé la, sèt Malo, té la, alor. Hein, Malo, ou la vi, i mélanz pa, hein ? Oui. Shakinn lé sienn, sé dé sosis osi, mé sé dé sosis de poulé. Hein ? Bernard, vien oir sa. Se soir, sé ke de la sharkitri, hein ? Ou la vi ? Sé ke, ou lé bien ? É figir aou, la sharkitri, sé le méyèr manzé. Fo kontinié manz sa, sé sa le méyèr. Atansion la gout, konm ou la di dan lémision la semèn dèrnièr. Atansion la gout solman. Atansion la gout solman, hein. Ouais. Alor, nou néna in ti morso boudin osi ki la donn anou pou ke nou puis gouté. Hein, la di konmsa, si o ka nou vé gout in ti morso boudin se soir, gout in ti morso, hein. Donn de bon kèr, hein, par sharkitri Alagama. Voilà, hein. Donk la, é Toto, ma vi ou la komans mèt lé sosis bouyi, sosis de pork, sa, hein. É la, ou sa fé mèt, ou mèt le boukané osi bouyi la, alor, hein. Sé bon. É apré, nou lé trankil, gars, asiz in ti pé. Voilà. Hein, ou prépar zépis, mé apré, bonpé zépis. Non. Hein, é bin, la pran tomat zordi. Hein ? Tomat, lé pa doné. Oté, 11 euros 50 le kilo anlèr la, tomat. 11 euros 50 le kilo, mi zir aou. 11 euros 50, ma ashté 2 kilo 600. Sa fé amoin 26 euros kilo tomat. 26 euros. La, fo désann in kou dan le shemin, la. Ah, mé mi koné pa koman fo fé, té, 11 euros 50 le tomat. Ma pran piman osi, le tin, zoignon vèr, lé dan la kour, i fo koupé, hein. Ma di, in afèr, Jean-Claude. Hein. Tomat, 11 euros, 11 euros 50. Mé si ki ariv 130 euros, banna i ashèt. Ouais, tomat osi ashté. Rogard la prèv, moin té oblizé. Sinon sa, i fé pa rougay la, soi. Hein ? Si mi ashté pa, hein, té oblizé. Avèk le kou de pli la gagné la. Hein. Mi pans banna la u bonpé de pèrt. Ah, bah ouais. Sé bon. É Toto, pou Malo, koman i fé, ou fé in ti rougay osi a koté pou li ? Mé li lé asé gran, li, li lé asé gran, hein ? Li lé gran, li. Hein, Malo i manz pa pork, donk pou fé, hein, la di ou lé asé gran pou pouvoir fé in ti rougay ou mèm, hein ? Non, mé ou koné, kan li fabrik zépis, li fabrik pou lé dé. Hein, la, nou, i fo in troizièm fé solman. Nora in troizièm fé ? Lé bon, parske nora le boukané, nora le sosis de pork épi le sosis de poulé. Bernard. Tout an sharkitri. Voilà, tout an sharkitri. Ouais, i prétan, hein. Hein, i prétan. Prétan. Hein. É out ti frikasé de légim osi, té pa mové la dernièr foi, hein ? Ouais, té pa mal. Tout le moun la manzé, la vi té bon. Ah, ben, bon. Kan i manz, lé bon. Kan i manz, i vé dir, kan i manz pa, i vé dir na in problèm. Ah, bon. Kom Toto, vi ke zot i manz, tout le moun i manz. Ben oui, bien sûr. Voilà. Mé bon, laba, bon, sa, tout sa i bouy, laba i bouy osi. Toto, i mèt lay andan la, oubien rienk kom i fé in rougay sosis ? Ah, moin, kan i di rougay, pa de lay. Zoignon avèk tomat é piman, sé tou. É apré, i agrémant in ti pé avèk gro piman. Ouais, mé vé dir, apré, na sèrtin pèrsone. Ben, mi koné pa, ma pa pran gro piman, moin. Pa grav, nou va mèt zoignon vèr. Zoignon vèr, lé la dan la kour, hein. Na in bon ti pé zoignon vèr dan la kour, laba, bien pousé, ouais, in kapièr tonbé la. Mèt zoignon vèr. Mé lé trapé a linstan. Ben, gro piman, ou mèt ankor dé. Ah, pétèt ankor inn dé laba. Apré, bon, ou pé mèt ankor inn dé dan le frizidèr laba. Mé bon, alor, ben, mi lès azot alor. Ouais. Hein ? Mé bon, Malo, mi lès aou alor. Mé marsh pa dési le bann shat. Le bann shat osi, mèt le pié partou, sa, mèt zot sou le pié, hein. Bon, Malo, in instan alor. Lé bon, lé bon. Alé, in instan. Ou sort ousa la ? On va donn in ti pé zoignon o zardin, hein. Parti dan le zardin, kas zoignon. Ouais. É alor, la pli la tonbé, zoignon la pousé ? Zoignon an ivèr. Zoignon an ivèr. Ouais, zoli. Hein, lé zoli la. Néna asé. Néna asé. Donk, semèn proshèn, mi ashèt pa zoignon parske néna zoignon isi. Oui, néna. Par kont, tomat lé a 11 euros 50 la, hein. Ah, dan le ti marshé anlèr laba, hein. Ma ashté 2 kilo osi, sa fé omoin 26 kilo. 26 euros. Hein, donk, sa va bès konbien la, tomat la, hein ? Hein ? Sa va bès konbien la, hein ? Mé la pli i tonm in ti pé, tomat, le pri i mont konmsa. Ou la vi ? Oui. Hein ? Bon, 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 ben, na oir alor, hein. I va mèt pa bonpé dedan. Mèt pa bonpé dedan. Mé bon. Malo, la retrouv lé zoignon abitièl. Voilà. Hein, lé fini avèk lé zoignon mélanzé avèk de léshalot, la. Non, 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 mé mi pans pa, la pli, la. La pli. Mé la, kan mèm, in ti pétèt la, non ? Voilà, kan mèm, in ti pétèt la, hein, dedan, hein. Sé in zoignon ibrid. Hein, sé in mélanz d'éshalot avèk dé zoignon. Hein, zoignon d'isi. Hein. Voilà, donk la, mi lès aou koup bann zoignon. Ouais. Hein, oubli pa kan ou koup tomat la, fé atansion, hein. Zèt pa bonpé, hein. 11 euros 50 le kilo, la, hein. I fo fé konm kan ou fé kui bishik a 130 euros le kilo, la, hein. Ouais. Ou zèt pa in grin bishik dan lévié, hein. Ouais. Ou konpran ? Ah, moin, mi koné, moin, kan li tonm dan lévié, la, mi koné, mi sa trap ali, moin, le grin bishik. Parske in grin bishik, sé 10 santim. Ah, moin, kan de ri i tonm dan lévié, mi rékipèr. Ah bon ? Ah, dakor, alor. Le ri osi, na dé problèm d'aprovizionman aktièlman, la, hein. Donk, le ri indien, é i rant pi tro La Rényon, paraît-il. Lé zoranz osi. Lé zoranz osi ? In problèm, tout, lé zoranz. Ah, lé zoranz i vien d'Égypte. Donk, l'Égypte, la, ankor aktièlman, bien o nivo aprovizionman, hein. Ben, mé par kont, sitron, nou néna in pé isi, nou, hein. Nou la pa bezoin alé ashté sitron, hein. Lé bon ? Ben, ok. Bon, mi sa oir banna, moin, hein. La, ti na koi bien ? Alor, ou la gout le boudin ? Lé bon ? Le boudin lé moiyin. Bien. É apré, pou sèrtin pèrsone, Ouais, parske apré, tro piman dedan, hein, sé pou sa, hein. Lé bon, alor, hein. La proshèn foi, nou va di ali konmsa. Ou donn la piman pou ou. Kan li donn aou pou gouté, la. Ah, lé for. Lé for, hein. Bon. É apré, ou koné, si tout son produi lé top. Ouais. Hein, hein. Hein, mèm si sa va laba, si li yèm la sharkitri, ben, sé in régal. Hein, hein. Ouais, ouais. Hein, hein. Apré, késtion de sosis, boukané, apré tout ki di an sharkitri, apré li fé dé préparasion, par égzanp, ou pi bezoin prépar in mèrd, ou ariv, vap, vap, fini. Ben oui, voilà, hein. La, le stèk lé pré. Ouais, ouais. Moin, ma ashté in mashine, hein. Hein ? Mé koman i éksplik, koman i apèl sèt mashine-la, la kaz, hein ? In trik fryer, mi sé pa koi. Sé in gran boit, hein. Griyé ? Hein, non, non, mé i paré k'ou trap tout, ou mèt dedan, i kui. Ah bon ? Yèr soir, ma trap dé kotlèt, banna i vann déza asézoné la. Ma trapé, ma mèt dedan. La di amoin 20 minit. Ah. Ma parti, ma fé in ti pé de ri, in rougay tomat. 20 minit apré, ma parti, lé fini. Mi sa pi gard ali, hein. Ouais, mé i mèt pa d'luil dedan. Lé gayar konmsa. Ah, konmsa. Parske le por li na déza son luil, é li mèm i fé son luil dan la mashine la. Hein. Nou noré di la dé légim dedan. Ben, ma lé pa tro, ou koné. Fo mi vien isi pou gingn dé légim. Sé, nou fé in zanbrokal, koi. Lé bon, proshèn, ou fé in zanbrokal. Ben, i pas bien avèk le sistèm. Lé bon. Si néna zariko rouz, bien zariko noir. Zariko noir, ou lavé semèn pasé. Ouais, ben, tro tar. Hein ? Nou va oir kosa néna laba dsou. Bon, kosa néna laba dsou, na oir in ti kou. Néna zariko noir laba dsou ? Non. Zariko rouz ? Ben, avèk koi i fé in zanbrokal alor ? Christelle, koman sa va, oh ? Sa va, sa va. Sa va ? Oui, i fé in zanbrokal natir. In zanbrokal natir ? Sé in zanbrokal san zariko ? San grin. Hein, sé pa in zanbrokal la, alor ? Sé in brokal. Sé in brokal. San le zan. Ah bon, lé bon, alor. Bon, ou la vi, ma la rèspèk out vé. Oui, hein ? La pran in pé le tan kan mèm, hein. Ah, oui. Konbien d'tan ou di amoin konmsa, ou vé manz in mix de boukané é de sosis ? Ben oui. Sosis fimé. Oui, é ma le tan fé mon kaz pou k'ou vien fé isi. Oh. Voilà. Mèrsi kan mèm, hein. Eh, agard sa, ou la vi, hein, mi pran 2 zan pou fé plézir ali, hein, ou la vi kosa mi néna, hein ? La rien lé fé, non. Rien lé fé ? Non, di pa tro, parske la, li la pankor fé rien. Pankor fé rien. Sa vit, sa. Èl lé shan d'avi pou moin, la. Sa vit, sa. Mé bon, hein. La, ou bès in pé lo fé, la, bon. Ah, la, li. Alor, zanbrokal, gro poi. Apré, mèt tout in gro boit dedan. Pou in trou, sa. Toto, sé in bèl boit, hein. Ou na dé boit de... Ah bon ? Nou, nou na poi, mé an grann vèrsion, hein. Sétadir, koman i apèl sa, an big box. Ou ramas omoin konmsa, apré, vandredi, sa fé poi osi. Parske vandredi, nou fé masalé kabri, hein. Oubien in bol. In bol plastik, la mèt in pé dedan. Non, mé apré, si ou mèt o konzèl, i fo bien. Ouais. Non, vandredi, néna masalé kabri, tout la, machin. Donk, ou réitiliz lo poi apré. Ouais, ouais, ouais. Ouais, si. Bin, lé bon. OK, mont amoin in kou lo boit la. Avèk in boit konmsa, ou sa fé in zanbrokal pou kat, sink pèrsone. Nou néna la, rogard sa. Oté. Nou néna 20 pèrsone se soir. Mé bon, 20 pèrsone, mé bon. Bon, hein, poi du Cap an vèrsion la kantine skolèr, sa, non ? Bon, mi lès azot, moin, alor. Ti kosa fé sa ? Hein ? Sa, sé boukané osi, sa laba ? Hein ? Ah, osi, na piman dedan ? Bin, na piman. Na pa piman dedan. Mé la, pou lav ali, la. Bin, mi sèl. Pou lavé kan ou fé bouyi ? Bin, mi sèl ali. Pik, pik in sosis, la, mèm kouto, frèr. É la, mèm kouto, frèr. Lo frèr i ramèn in kouto, frèr. Donk la, du kou, ou té fine fé bouyi ali, ou la lav in ti pé, é ou koup. Donk, fé in rougay sosis koupé zordi la. Ouais. An morso. Apré, moin lé malad. Kisa lé malad, pov diab ? Sé sa pou li, hein ? Hein ? Sé lo rougay sosis poulé. É poukoi lo rougay sosis ? Hein, Toto ? Hein ? Poukoi lo rougay sosis tousèl, ou fé ali sosis antié ? Lontan té konmsa. É poukoi lo rougay sosis boukané lé koupé ? Non, laba ma fé, mé apré lo rès lé antié mèm. Lo rès lé antié mèm alor ? Na rienk lo ti pé san piman lé koupé. Ouais. Konmsa i diféransi. Konmsa i voi na plis. I fé éfé d'optik. Ouais. Ou la arivé la, alor ? Ba oui. Ba, ou kroiz lé bra, ou pa ni kuizine in pé avèk nou, rien ? Mé rogard amoin, an fèt. Ah, rogard, li koup tomat. Christian i mont amoin koman i koup tomat. Christian i mont amoin koman i koup tomat, ouais, mé nouvèl métod. Christian, sé spésialis dé tomat, sa. Ah, bin, ba, ouais. Avèk sa nouvèl métod, la. Bin, mi sa oir in kou Toto. Toto, la rajout koi, la ? Toto, sa fé koi, la ? Sa fé lo kasoulé ? Non, kasoulé. Zanbrokal. Zanbrokal. Hein, mintnan, si mi koné pi kosa i vé dir kasoulé èk zanbrokal, hein, mé lé annuiyé, hein. Hein, é la, sé sosis de koi, sa ? Pork, poulé ? Pork. Hein ? É lo zanbrokal, la, lo boukané. Sa, sé boukané pork, sa ? Ah, sé in ti pé a koté, sa, alor. Voilà, bon, ladan, néna de luil, néna dé zoignon, néna de lay, néna du tin, du sèl é du poiv. In zanbrokal, si na poin in ti pé du zone dedan, lé pa bon. Ah oui, la, fo bien mèt. Fo bien mèt alor. Parske sa va dori apré. Ah, dakor. Amèn boit lé grin. Amèn boit lé grin. Ou lé gro boit lé grin, hein ? Ah oui, oui. Tout alor. Sé bon. Hop, bin, i pèt laba, hein. Laba, i pèt, hein. In boit lé grin la, mé. Hein ? Bin, nou voi, Royal Bobo fé dé gro kilo, an 4 kilo. An 4 kilo, hein ? Ouais. Voilà. É voilà. Mé sa, sé pa lé sosis. Ouais. Sosis pork, sa, hein, toush pa sa, hein. Ah, pork, non. Ouais, fo pa toush sa, sosis poulé lot koté. Poulé lot koté. Ah, bin la, ti rougay sosis poulé fini, alor. Ouais. Ah, bin voilà. Nou pé mèt la marmit laba dedan. Laba dedan, ou pé ramas out marmit laba dedan, trankil. Fo pèrsone i toush ali la. Ah, é la, lé bon, fini, la. É la, in ti pé zoignon ladan. Sa, sé in ti pé san piman a koté, hein. Ouais. Voilà. La mèm shoz, hein. Rougay boukané por avèk sosis por, mé in ti pé san piman a koté. Parske néna in pé d'moun i manz pa piman osi. Alor, zot i fé la kuizine, zot ? Mi fé la kuizine, mé mi èm pa fé la kuizine. Ou èm pa fé la kuizine ? Ah, koi ? Non, mi èm pa kuiziné. Mé koman zot i manz si zot i fé pa kuizine ? Non, mi kuizine. Sé vital. É mi kuizine super bien. Ah bon, mé ou èm pa ? Mé, voilà, sé pa mon kif. Ah. Mi èm pa, sé pa mon kif, sa. Dakor. Hein ? Mé mi fé, ben oui, i fo bien manzé, i fo... Mé koman ou pé fé bien kékshoz ke ou èm pa parske sé pa out kif ? Néna in non-sans ladan, i fodré ke sa fé in pé de térapi avèk ou, moin, hein ? Ou fé avèk le kèr, tu vois, parske, ben, ou na marmay, fo bien, banna i manz avèk apéti é amour, donk ou prépar avèk amour. Ouais, ouais. Mé sé pa mon domèn. Ah, dakor. Sé pa mon... Mé kan ou la pa anvi fé konmsa, kèl pla ou fé vitman in instan konmsa, oh ? Maman. Dé pat ? Non. Chez maman. Ah, chez maman. Et toi, tu cuisines quoi ? Un peu de tout, mé mi èm pa kuiziné parske mi kuizine mal. Ah bon ? Non, sé pa vré. Ah. Non, sé pa vré. Elle cuisine super bien. Ah. Elle aime faire les petits gâteaux. Oui, oui, j'aime beaucoup les gâteaux. Plutôt pâtisserie, alors ? Ah oui, complètement. Ah ouais. Oui. D'accord, mais pas cari, en sauce, tout ça, non ? C'est compliqué. C'est compliqué. C'est un autre répertoire. Ah. C'est de l'art, ça, comme là. Ça, c'est de l'art. C'est de l'art. Ouais, ouais, ouais. Et donc, amoin, zéro kalbas ladan. Ah ouais, ou lé plutôt des œufs, de la farine, ou ? Oui, mi préfèr. Ah ouais, ouais, ouais. Ah ouais, un petit peu de vanille aussi sur le côté. Ah oui, c'est très bon avec ça, bien sûr. Ah, d'accord, surtout avec des fruits par-dessus. Oui, c'est magnifique. Ah, d'accord. Oui, et en plus, c'est très bon. Vous l'avez vu, chacun son kiff, hein. Eh oui. Chacun son kiff. Konm mi di aou, mi fé la kuizine, mi mèt tout mon amour dedan, mé sé pa mon kiff. Ah. Donn amoin la térapi. Lé bon. Ça va. Merci beaucoup, zot deux. Au plaisir. Hein ? Merci. Koman i fé in boukané ? Èske néna in téknik pou koup le boukané ? Non. Non ? Koup ali dan kèl sans ou vé ? Koman ou vé. Ou vé koup ali an ron in pé ? Ouais. Pli zoli ? Oui. Kan ou bit si los. Ouais, koman... Koi, kan ou bit si los ? Kan ou bit si los, ou koup ali. Ouais. Sosis la gro konmsa, hein, regard sa. Mé sé bien pti, mé koup, sé... Non, mé lé bon. Moin, mi èm bien, moin, sosis kan lé gro konmsa. Mé non, li la di konmsa ke lontan, aparaman, té koup pa lé sosis. Non, lontan, té koup pa lé sosis, hein. Mé mi konpran pa. Alor, si lontan té koup pa lé sosis, alor ke lavé pa forséman bonpé de viann a manzé, bin, koman i fé, ou ashèt sink sosis, ou néna in fami de sink pèrsone. Voilà. Ouais. Shakinn i pran inn. Shakinn i pran inn, moin la fini konmsa. Konmsa, i batay pa, si inn la gingn dé morso, lot la gingn troi. Voilà. Lé bon, hein. Tout sa, regard sa. Sosis fimé, hein. Regard sa, koman lé bon. Patrick, regard sa. Si ou manz pa sa, la, hein. Ou fine vi la viann dansé, ou ? Bin, mé ou la fé, la, hein. Sa vien bouz. Lopital i donn pa manzé konmsa. Hein ? Sa va. Donk la, ou la fé kui in pé le grin. Non, rousi le grin. Alor, rousi le grin. É la, le ri té pankor kui, ou la gingn dedan. Du kou, mintnan, mi atann ali pou plis d'èksplikasion. La, i fo tourn, nou mélanz ali in pé. Konmsa, le ri, kan li kui, li mélanz bien avèk le grin. É du kou, sa mèt le boit antié ou pa ? Ah non. Zamé, i gingn pa. Pa tro. Sinon, sa, sé piès zanbrokal, koman i apèl sa ? Karé. Karé kalkal. Karé koi ? Mélanzé avèk dé ri. Bin. Donk la, i mélanz, apré la, i alim zis le fé, anfin, le fé, le marmit. Konmsa, i lès ali kui. Sèl-la, sé le ti rougay san piman. San piman, sa. Voilà, donk, nou arat lé zétap, lé pa grav, nou va rogard létap an antié avèk sèt piman. Bon, la mèt tout dan marmit, le marmit, in ti pé tout sa, non ? Hein, in ti pé, non ? Voilà, nou lé pré. Zoignon. Zoignon. Nou la osi frit in ti pé le boukané avèk le sosis. Oui. Voilà. É la, ou gingn tourn sa ladan, la ? Oui. La, sé la plas. Non. Sa, sé ke piman, sa ? Non. Pa mélanzé avèk in afèr ri, hein ? Non. Fo remélanz ali bien. Parske sinon, sa, néna in pé, nora plis le gou piman ke zot, hein. Ah oui. É i fo la fors pou gingn fé in rougay konmsa, in. Bin, sé sa, ma domann ali, parske, bin, vu la kantité. Zoignon, piman, in ti pé safran. Toto néna in zoli t-shirt, in, Christelle, ou la vi ? Sponsorizé, in. Sponsorizé, li, in ? Sponsorizé, in. Ah, bin. Ah, oui. Donk la, parèy, ou va remélanz ali bien. É lé zoli konmsa, kan li lé bien kui avan, tousa. In, la proshèn foi, fo pa rod in marmit in ti pé pli gro. In, i fo pa li rod in marmit in ti pé pli gro, proshèn foi, parske la, i fo fé atansion kan li tourn pou pa lé tomat é tousa. Ba oui. É, mé la di, dan le ti marmit i fé le méyèr kari. In ? Sa lé koni sa, isi, ziska la, le salin, sé le ti marmit ki fé le méyèr kari. Parske si li fé dan in tro gro marmit, bin, le viann va noyé. Bin oui, apré, la pa le gou. Regard, la mèt tomat la. La mèt tomat. Tomat a 11 euros 50 le kilo, marmay. La di, bientôt, de tout fason, nou manzra pi kari, nou manzra pi de ri. Mé non. É la, a shak foi la pli i tonm, ma la pèr. Oui, parske a shak foi la pli i tonm, tomat i ogmant. Dakor. É ma ashté 2 kilo 600 pou sa. Té, ou rann kont in ti pé, plis de 30 euros tomat. I fo plant tomat isi mintnan. Mé i fo nou fé in sèr, parske tomat isi la, an plin shan, na tro la pli, shak instan la pli i tonm, i fé sèk in ti kou, nou fo alé fé in sèr la isi. Nou la fé in sèr isi. Parske a se pri la, tomat, lé pa bon, in. É an plis, apré, partou, fo alé rodé. É sa, sé dé tomat sou sèr, sa, sé dé gro tomat alonzé la. Donk, sé dé tomat sou sèr. É li sou sèr, li la pa gingn la pli, mé poukoi li vann osi shèr ? Parske li lé sou sèr. Li lé trè shèr, alor. Ah, voilà. Bon. Alé, bin, lé gars, revien la. Ah, lé zis pou li, in ? Étap final, lé gro piman. Alor, le gro piman, èske li lé for oubien sé zis pou donn la koulèr ? Ou zis pou fé zoli ? In ? Gro piman ? Ah. Sa, sé, romark, i donn in ti gou piman parske sé in piman. Oui. Mé apré, sé, konm ti oi, sé touzour mod lontan, nou la abitié mèt in ti pé vèrdir dan le... Par kont, ou di amoin mèt la vèrdir konmsa, oui, mé dakor. Mé bon, vèrdir, zafèr vèr la, non, non, non. Èske néna in manièr osi de koup ali ? Ah, mé sa i koup an ivèr. Parske la, i koup an lon. Lé zoli. Koman li lé ? Oui. Ah bin, lé bon, li kui bien. La, nou la rotourn ali ankor in ti pé, li kui ankor in pé bien. Apré, parske bon, in, parske bon. La, nou atann ankor in ti pé. Poukoi, i fo li rédui ankor in pé ? Ah non, parske bon, parske... La, le tomat fine bien kui dedan, la. Alor, lé gro piman é lé zafèr vèr. Èske lé bon, sa, zafèr vèr la ? Ah, osi mon péi. Non, non. Ah. Le vèr, sé touzour la vèrdir. La vèrdir, sé pa in arom, in. Ouais. Sé zis fé zoli. Sé in parfin. Ah, le parfin. Ouais, li mèt in parfin dan le kari. Apré, lé zarom, sé likid. Dakor. Tout ki di likid, sa, sé dé zarom. Mé sa, sé in parfin, parfin out kari. É zoignon vèr, sé dékorasion osi. É apré, in rougay, in ti pé zoignon vèr, gro piman, li touzour, li pas bien. Sé zis fé zoli. Ah non, li amenn in plis. In ti gou kan mèm. Li amenn in plis. Alor, bin, la, i komans manzé, alor. Oui, rouv le bal. Hein ? Ah, ou rouv le bal ? Rouv le bal, alé. Mé bon, alor, la, sa, sé zanbrokal, zanbrokal poi. Malo, akoz banna la fé in gro marmit konmsa ? Bin, gro boug. Ah, gro boug. Mi oi pa, moin, gro moun la. Bien, fo. Bin, lé bon. É sa, sé le rougay de, anfin, le, oui, boukané avèk sosis. Mi koné pa, mi koné pa diaou, sé koi la ? La, nou la sosis. Boukané boukané avèk sosis, hein. Avèk gro piman. Avèk gro piman dedan. Gro piman. Hein. Sa, la mèm shoz pou sak i manz pa piman. Épi, néna in ti pé lot koté laba pou ou la, Malo, hein. Pa rienk pou moin, sak i manz pa pork. Sak i manz pa pork, ou la, mont amoin in ti kou la. Hein, néna laba ? Ba, lé bon. Ou ali la. Mani wa, lé bon, mani wa ali. Hein ? On diré lé vot lé zoli. Hein, lé mèm pli zoli. On diré lé vot pli zoli, hein ? Sé moin la fé. Ah, ou i manz pa pork ? Moin pa. Ah, bin, lé bon, alor. Sé pa mon ka. Alé, sé bon, sé bon. Hein ? Bon. Apré, manzé épi. Hein. Bon, fo manzé. Eh ben, nous voilà à la fin de cette émission de cuisine avec un mélange de boucané, de saucisses fumées, de zambrocal, gros pois, bien sûr, hein. É bon, nou va voir kosa nou fé la semaine prochaine, Bernard, non ? Hein ? Ben, nous nous retrouvons la prochaine fois, comme d'habitude. Toujours sa, Christelle ? Sur Kanal Austral. Mont le doi, i paré, hein ? Bah oui, il faut monter le doigt. Mont le doi. Allez. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.